Naimbag nga orasyo amin. At tuyak matitatap na mangted ti sang kabasit nga liwliwaken rayaw iti programa ni Sir Roderick Molina. Siyak ni Jocelyn Gorospe de la Cruz at agagaang Corimao, Ilocos Norte. Kitagdawang agnanay ita dito Santa Cruz de Tenerife, Spain. Isagot ko man dito nga kantak kadagiti padak nga OFW. DJ lugar mi nga gaang, ni mother ko, ti pamilyami, Malos Majuelos family, kendagiti sponsor, nagiti amin nga Pilipino dito Tenerife, Spain, na imbag nga panagbuy-buyayo, amin.